meeldib oma sillaga, ta on nii pandud. Nii, aga isi kohale peavad mõjus. Tuleb see seltskond,
nüüd ma juhtumisel taas nii nagu esimeses poolfinaalis teisel kohal. Kui siin esimeses eelsõidus, esimeses poolfinaalist ja selle kuulad, siis on just selline ole.
Eesti puhas sõiduoskus ja sõita tuleb küll kiiresti, aga täpselt igas kõrgus nii aegasemalt kõikile vähemalt. Rahulikud jäävad kui siin vaelis. See paremus järjest ei vähem, et see paremus järjest ei vähem. Nr. 41 ema jääb siis veel 7 ringi ja teisel kohal on Marko Tiimus. Thank you.
Start oli võrdlemisi hästi, siis on kohalt minema otse küll tiba paremini. Seal sisekorv eelis sai seest minema, ma olisin sellepärast väljas trajektoori, et tundsin, et väljas on nagu rohkem sellist karedat tunda seda asja. Ja esimest ringid sõitsime Otiga suht võrdselt, ega radal ei libi kõigi jaoks. Ja siis minu eesmärk teisena oli tal võimalikult palju nii-öelda siis kandadele käia, et ta mingi vea hakkaks tegema. Ja siis pärast viienat ringi ma nägin, et ta natukene hakkab nagu mõnes kurvis eksima ja tegema, et siis nagu tõukasin ma ennast veel tagant, et siis tal veel survet avaldada. Ja siis ta siin ühe stardi jaoks kurvis eksis ja mul ei olnudki rohkem midagi vormistamise küsimus. Mis hooaja eesmärk on, tahad kindlasti lõpuni sõita medalit võida? No ikka. Kahel hooajal on nüüd olnud meistrivõistluste arvestuses poodiumile, et esikoht on nagu puudu, et see on oleks kõige tähtsam, mida nagu püüda. Mõned kangend konkurentid on lubanud see aasta nagu vabamalt võtta, eks siis teistel on selle võrra leelis.